Hai, ketemu lagi. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang penyebab batuk tak kunjung sembuh. Batuk sudah berminggu-minggu, obat sudah diminum, tapi nggak sembuh-sembuh. Batuk yang lama itu bukan selalu infeksi. Seringkali penyebabnya tersembunyi dan obatnya jadi salah sasaran. Ini penyebab paling sering batuk tak kunjung sembuh. Yang pertama, postnasal drip atau alergi. Lendir dari hidung mengalir ke tenggorokan, memicu batuk kering terutama malam. Solusinya atasi alergi dan pilek. Cuci hidung, antihistamin sesuai anjuran. Yang kedua, asam lambung naik atau GERD. Asam mengiritasi tenggorokan. Batuk tanpa dahak, sering malam atau setelah makan. Solusinya hindari makan larut atau pedas. Posisi tidur kepala lebih tinggi. Yang ketiga, asma varian batuk. Tidak selalu sesak, tapi batuk kering lama dipicu dingin atau aktivitas. Solusinya evaluasi ke dokter, terapi inhalasi bila perlu. Yang keempat, paparan iritan. Asap rokok, polusi, debu menyebabkan batuk sulit sembuh meski sudah minum obat. Solusinya hindari asap dan gunakan masker dan ventilasi baik. Yang kelima, infeksi yang belum tuntas. Pengobatan tidak sesuai atau terhenti menyebabkan batuk menetap. Solusinya evaluasi ulang, ikuti terapi sesuai diagnosis. Batuk lama harus dicari penyebabnya, bukan cuma ditekan gejalanya. Kalau batuk lebih dari 3 minggu, segera periksa. Follow untuk edukasi kesehatan lainnya. Terima kasih, semoga bermanfaat.